Tini 26 tarik September, Brihaspatibar, chini 41 Ompinagar Assembly Constituency Block Congress Committee ni pokkhe theke chwng tini kaisa kokthum pandani bisingtwi chwng kok saklaina thang tongo. Thangnai Lok Sabha election no chini je performance sara Tripura no saimano je thangnaio chini Rajkumari borom gwnangjwk Pragya Debbarma no Lok Sabha o MP candidate wngma bai bono kwplai khaina bagwi chwng je chaya nungya khlai samung khlaima bisingtwi chini 41 Assembly Constituency o chwng kaham no ekta performance phunukha. Tini o performance phunukmani bisingtwi chini o elakani somosto Congress no hamjagwi jara samung khlai tongnairok thangnai salo 23 tarik September ni horo chini bubagra totha Tripura Pradesh Congress Committee ni President boni ekta resignation letter tai 24 tarik ni salo je ekta viral potro potrika, press media hoite somosto media channel o je chwng saimankha je tini chini bubagra totha President Tripura Pradesh Congress Committee ni Congress mothano yakarwi bo tini resignation rwui achukha hinwi. A kokno khwnamani bisingtwi chwng tini 41 Ompinagar Assembly Constituency ni jara Maharajano naisigwi bono support khai je Congress no hamjagwi je chwng tini samung khlaimani, ei je kormirok chwng tini o boni resignation rwmani abono support khlaiwi chwng Maharajano support khlaiwi chwng tini jararo kormi tongnairok chwng bo haino Congress party no je somorthon khai tongmani chwng abono withdraw khlaina kha ebong agami dino chwng obono nainai je chini bubagra chwngno jebabe twi dului thango, chwng boni logeno tongnai, chwng abono yakarwi chwng keboni dolo thangya, chwng abono yakarwi chwng keboni dolo thangya. Ebong ang tai kaisa kok kwchangna muchugo, jara chini Tripura rajyo o ancholik dol khai tongnairok, INPT wngthung, TSP wngthung, TPF wngthung, IPFT wngthung, jara ancholik dol, jotono ek moncho o phaiwi Maharajani o crisis situation o chubachu khlaiwi bwskangni salo chwng jotono jatini sarthe, dophani sarthe ek moncho o phaiwi samung tangna bagwi ang jotono koi horo. Tai chwng o Ompi 41 kendro o jara samung tangnairok chini bodolrok tini Congress committee ni pokkhe theke approval wngya phano chwng Congress no somorthon khaiwi jara samung tangnai tini chini loge jara i somorthon no withdraw khainai rokni ang bumung kisa saklaina thang tongo. Chini oro samung khai tongnai chwng kaisa ad hoc committee ni bisingtwi samung khlai tongmani thangnai Lok Sabha ebong totha thangnai tinini sal jora. Bumung wngkha chini Subhas Debbarma, chini Subhas Babu, ani yagra bwkhak achukjak. Tai o jaga tongo Jonardon Molsom, Vice President Ad Hoc Committee ni, Pabitra Mohan Jamatia, Pintu Debbarma, Suron Koloi, Birhot Ram Jamatia, Shiv Chandra Jamatia, Shiv Chandra Jamatia ni yagulo Sukendu Koloi, Dev Sadhan Jamatia, Molin Koloi, Chandrasori Molsom, Molindra Riang, Soilaram Riang, Kumari Molsom, Lobiram Riang, Gita Kumar Riang, Binod Jamatia, Bonobir Bongcher, Soronjit Debbarma, Joyonto Koloi, Bikramjit Koloi, Dhananjay Kaipeng, Gobindo Kumari Jamatia, Moniram Koloi, Birmoni Koloi, Onocharan Jamatia, Juddhoram Riang, Ram Kumar Riang, Johor Riang, Ominik Kaipeng, Horipod Jamatia, Purnalakshmi Debbarma, Malikoina Debbarma, Toputi Koloi, tai prai chini oro je somorthon tongnai, chini oro kwbangma poribar no tongo, borokni bumung mention khaina thangliya, ebong bwswk poribar tong abono sana thangliya, je chini oro je core worker, ei je 34 jona, 35 jona ni ekjon core worker jara tongnairok, borok tini Congress je somorthon khai tongmani chwng abono withdraw khaikha. Belai belai kheno hambai, khulumbai khe. Ganda.